наказателят. Аман, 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 лейли, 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 каме наказателят, катаривари пештера пенела, најкурвари по принцип, соске вутман геле, бе пријателка. Обаче ако се наложи, каче у курвари, кале у тумаре румне, пенелка испирине, тумаре банкоматја. Банкоматја! Направо камерен туменге, мокатар душмани, макерен бутла и фора, те намарав тумен, капагав тумаро шеро. Вале гармина камен, отново му врви, каперав тумен пенела, она казатели. Каде сте шматки, каде сте бијачи, само на лајфове се каните. Километри далече правят се на мъже. Че ги няма пред мен, майко бе, кушен сум ангелмен пенела. Една минута ми трябва да ви видя, аз главата. Ще давам, аз заклевам се душмани, макерен бутла и фора, коркуро, капера автомен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, пенела, камен наказателя. Суни интересујма, ко сам мајку санкера манге со манга, каника старчи дарав ще ви пија. Мерамора гасно, чанка на каперав, шмаските си лајвчета си правите, а кермана си върви. Мишките не лакамен, кадето му може, минава кадето не стрелят. Плаща и